Kes bunuh wanita di Kerat 7 di Kota Kinabalu, anak mangsa tampil dedahkan hal sebenar. Yang 7.000 tuh, 7.000. Pasal 7K kan ada kan, banyak kan di komen yang 7K itu. Lelaki itu bersetuju putus tapi dia minta RM7,000, mama sudah bayar. Demikian dakwa seorang lelaki ketika menceritakan konflik pertunangan yang dipercayai menjadi titik mula kepada tragedi pembunuhan ibunya. Dia yang berkongsi perkara itu menerusi siaran langsung di aplikasi TikTok malam tadi berkata, sepanjang tempoh pertunangan kira-kira 2 hingga 3 bulan, hubungan ibunya dengan lelaki terbabit sering berlaku pertengkaran mulut akibat perbezaan pendapat dan kurang sefahaman. Dalam siaran langsung itu, anak mangsa mendakwa selepas pertunangan diputuskan, dia sudah menasihati ibunya supaya tidak lagi mempunyai sebarang hubungan dengan lelaki berkenaan walaupun sekadar berkawan. Namun begitu, walaupun hubungan sudah berakhir, lelaki terbabit masih mengganggu ibunya. Pelaku tidak menggunakan satu nombor telefon sahaja, sebaliknya menghubungi menggunakan 6 nombor berbeza. Menceritakan sehari sebelum kejadian, anak mangsa berkata, pada Selasa minggu terbabit, ibunya menghadiri majlis kenduri sebelum pulang ke rumah dan keluar semula pada 11 petang selepas memaklumkan mahu berjumpa seseorang bagi urusan tertentu. Jelasnya, keluarga kemudian dipanggil ke balai polis untuk proses pengecaman sebelum mengesahkan mayat itu adalah ibunya. Menceritakan proses pengebumian ibunya, dia berkata mama kemudiannya dikebumikan walaupun anggota tubuhnya tidak lengkap. Bila sampai waktu jam 11 aku balik kerja, 11 tengah hari, abangku cakap, kau tengok bah story di Facebook nih dek, macam tangan mama gitu, macam 2-3 bulan begitu. Adalah seringlah gaduh mulut lah, biasa kan kalau orang bertunang nih, kadang ada yang enggak sependapat, kurang sepaman, jadi memang akan bertengkar lah. Jadi bila sudah begitu, selalu begitu, mamaku nih macam coba macam tidak mau teruskan. Jadi si lelaki pun pergi jumpa sudah adik-beradik mamaku, dia bilang, aku mau si sudah putus tunang sama si Lisa, tapi dia sudah dia mau kasih putus tunang sama mamaku, tapi dia minta tuh duit yang 7.000 tuh, 7.000. Pasal 7K kan ada kan, banyak kan di komen yang 7K itu. Lepas itu bila sudah putus tunang, mamaku pun sudah bayar duit tuh. Tidak lama gitu mamaku kenal lah sama satu orang lagi nih, yang orang LD nih. Jadi tidak lama begitu berkawin, time awal tahun bulan 1 nih. Lepas tuh bilang polis pula, jangan pula si pelaku nih tidak disuruh kacau mamaku bah, tapi si pelaku nih tetap masih mengacau. Dia bukan pakai satu nomor telepon, 6 nomor telepon. Lepas itu aku pun capla sama mak, aku bilang, mak kalau boleh janganlah mau ada hubungan lagi sama orang begitu, biarpun sekadar kawan. Aku bilang janganlah, kalau boleh mama jauhkan gitu. Sudah begitu mamaku bilang oke, kalau begitu yang anak mama mau, itulah mama buatlah apa yang kamu minta. Oke, lepas dari itu adalah Selasa baru-baru nih, yang Selasa hari ini hari Jumat kan, hari Selasa bukan hari Selasa nih, mamaku pi kenduri di tempat macikku dekat pulau di pondok juga. Time tuh mamaku ada balik ke rumah lagi petang jam 5. Jadi bila hari Rabu sekitar tengah hari jam 1,
mama aku cakap sama si abang. Time itu aku kerja bah, aku ndak ada di rumah, aku pun ndak tahu. Mama cakap sama si abang, bang aku mau PKK nih, jumpa kawanku, ada urusan bah, bilang mama begitu. Jadi bilang si abang, ya lama, tapi mama jangan balik lambat ya, nanti kalau mama balik mama call, sebab mama biasa nih balik sekitar jam 4 atau jam 5. Bila jam 5 mama anda ada call, mau dekat jam 6 sudah, mau gelap sudah. Jadi si abang pun mengcall lah sama si mama nih. Jadi tidak dapat sudah call WhatsApp, chat WhatsApp, call kredit, memang tidak dapat, semua gone. Jadi kami tidak tahu mama kami di mana. Jadi kami pun tidaklah tidur. Si abang ini tidak tidur. Dia cakap satu malam dia tidak tidur. Dia balik-balik call mama. Dia cari. Setiap jam mesti dia call. Setiap setengah jam dia call. Sampai pagi. Jadi paginya nih aku kerja bang. Pagi hari Kamis yang kena jumpa nih kan. Yang kena jumpa mayat tuh. Aku kerja. Terus bos aku bilang, Pris kata apa? Ada orang kena bunuh di Indah Permai. Terus aku bilang laki ke perempuan. Saya bilang bos aku perempuan. Cok, aku tengok pakaian kakinya tuh. Mula-mula aku ndak expect itu mama aku bah. Jadi bila sampai waktu jam 11 aku balik kerja, 11 tengah hari, abangku cakap, kau tengok bah story di Facebook nih dek, macam tangan mama gitu. Sesampainya aku di rumah ini, aku tengoklah story tuh, tangan tuh memang betul tangan mamaku. Tangan mama aku kan. Jadi aku terus rushing pergi atas pergi tempat bos. Aku bilang bos, bolehkah kau iya. Ada selimut sana. Kamu udah pakai selimut kalau malam. Wih, selimut kau belikan tuh. Jadi aku stop bosku, aku bilang bos, aku bilang kata obat tangan nih memang betul macam tangan mamaku. Aku memang tahu soal ini mamaku nih memang gitu. Jadi bila begitu aku sama bos aku terus bersiap terus keluar cari mama. Memang betul macam tangan mamaku. Aku memang tahu soal ini mamaku nih memang gitu. Jadi bila begitu aku sama bos aku terus bersiap terus keluar cari mama. Cari dari tengah hari itu, dari jam 11 aku balik kerja tuh, cari sampai jam 5 lebih. Aku dapat aku dapat call dari APD. Mau buat pengecaman, disuruh aku pergi sana buat pengecaman sama ada itu betul yang mama aku ataupun bukan. Jadi kami pergi lah APD sekitar jam 5 dekat jam 6 gitu kan. Jadi setelah kami buat pengecaman tuh memang betul itu mama aku. Sekejap ya, tarik dulu. Lepas sudah kami tahu tuh kan memang hancur dunia aku Jo. Betul, memang orang bilang tidak tenang lah. Orang bilang kalau kereta tuh aku duduk di depan kan macam aku mau tumbuk-tumbuk badai sebab itu. Macam aku mau sakit hati betul sama orang yang buat tuh. Jadi bila sudah begitu, Tuan tuh tanya, kamu ada suspek kah yang membunuh? Gitu. Kami bilang ada. Si begini-begini yang pelaku tuh lah. Jadi setelah ambil keterangan, dicek semua file-file di balai. Yang si pelaku ini memang pernah ada case juga kan sama orang lain. Jadi ditahulah alamat rumahnya. Jadi bila polis pergi serbu rumahnya pecah masuk, ada kesan darah di rumah tuh, ada kesan darah yang banyak. Topi mama aku pun ada situ, topi yang mama aku biasa pakai. Jadi memang terus ditangkap lah, dicari, dimintalah nomor plate kereta kah apakah. Kami bagilah semua detail-detail yang kami tahu. Pas itu malam
dia kena dapat di hospital bila dia ambil obat sakit jantung dia memang ada sakit jantung guys. Jadi sudah ditangkap situ, mungkin disiasat las mungkin anaknya pun terlibat. Jadi ditanyalah kali anaknya oleh polisi tuh. Sekitar jam 11 tuh kena tangkap lah anak. Begitulah. Begitu aja. Syukurlah yang sekarang ini aku bersyukur aja yang mama tuh sudah dikebumikan. Sorry aku SS banyak kok enggak pernah gitu. Aku bersyukur ya mama tuh sudah selesai dikebumikan. Kalau tanpa bantuan polis forensik tuh mungkin susah kali aku mau jumpa mamaku. Jumpa juga semua, enggak semua, masih kurang anggota badan mamaku. Tapi terpaksalah dikubur ya sebab takut tersiksa pula si arwah kan, enggak dikubur. Yang kurang kaki kiri sama tangan kanan. Ya. Apa hubungan dorang ex mamaku, ex tunang. Bekas tunang lah. Oke.